מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף קטז עמוד ב'. לאמיר אנהייבן גאנץ אונטן ביי די משנה דף קטז עמוד א'. זאגט די הייליגע משנה, רבן גמליאל היה אומר, רבן גמליאל פלעגט זאגן, כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח, יעדער איינער וואס זיצט ביי די סדר, ער פארציילט, ער רעדט מיט די קינדער, ער רעדט פון די גאנצע ניסים נפלאות וואס כלל ישראל האט געהאט, אבער דריי זאכן איז נישט מסביר דעם טעם פון זיי, זאלסטו וויסן לא יצא ידי חובתו, צו זאגן דו האסט הונדרעט פראצענט יוצא געווען די מצוה פון סיפור יציאת מצרים, מוז איך דיר זאגן ניין, לא יצא ידי חובתו, עפעס פעלט דא נאך, די דריי זאכן זענען קרושעל, אז דו רעדסט פון דעם סדר, מאך זיכער דו רעדסט פון דעם אויך, און ביסט מסביר דעם טעם פארוואס טוט מען די אלע זאכן. פון וואס רעדט מען? ואלו הן דאס זענען די דריי זאכן, פסח, זיי מסביר פארוואס מען עסט קרבן פסח, מצה, זיי מסביר פארוואס מיר האבן מצה, און מרור, און זיי מסביר דעם אכילת מרור. און די משנה זאגט, און די משנה איז מסביר, פסח על שום שפסח המקום על בתי אבותינו במצרים, דעם קרבן פסח עסט מען, על שום דורך דעם וואס דער אייבערשטער האט איבערגעשפרינגען די בתי ישראל, בשעת מכת בכורות, איז די אידן האבן גענומען פונעם קרבן פסח, האט מען געשפריצט מיטן דם על המשקוף, און דורך דעם עסן אונז יעצט קרבן פסח צו געדענקן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ואמרתם זבח פסח הוא לה' אשר פסח. דאס איז די סיבה פארוואס אונז האבן קרבן פסח. מצה, פארוואס האבן מיר מצה? על שום שנגאלו אבותינו ממצרים, וויבאלד אונזערע טאטעס זענען ארויסגעקומען פון מצרים, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ויאפו את הבצק אשר הוציאו ממצרים, זיי האבן צוגעגרייט טייג, זיי האבן געוואלט מאכן ברויט, זיי האבן געוואלט מאכן עסן פארן וועג, אבער זיי האבן נישט געהאט קיין צייט, כי גרשו ממצרים, ולא יכלו להתמהמה, וגם צידה לא עשו להם, איז על שם דעם, אויף דאס צו געדענקן עסן מיר מצות. די דריטע זאך איז, מרור על שום שמררו המצרים את חיי אבותינו במצרים, די מרור עסט מען צו געדענקן ווי שווער און ווי ביטער די אידן האבן עס געהאט אין מצרים, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, וימררו את חייהם, זיי האבן שווער געמאכט דאס לעבן פון אונזערע טאטעס אין מצרים. זאגט די משנה בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, דו זיצט ביי די סדר און דו פארציילסט, מוזט דו מסביר זיין און דערציילן פאר די קינדער און עס אראפלייגן כאילו איך גיי יעצט ארויס פון מצרים, עס איז נישט נאר עפעס א מעשה מען דערציילט, יא עס איז געווען טויזענטער יארן צוריק, ניין ניין ניין, דו מוזט עס מאכן כאילו דו ביסט ארויסגעקומען פון מצרים, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה ה' לי, פאר מיך האט ער געמאכט בצאתי ממצרים ווען איך בין ארויסגעקומען פון מצרים. דאס הייסט אזוי דארפסטו עס אראפלייגן און מסביר זיין די מעשה. פאר דעם איז די משנה מסביר איז ממשיך און זאגט די משנה, לפיכך אנחנו חייבים, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להלל, לקלס, למי שעשה ניסים לאבותינו, ער האט געמאכט די ניסים פאר אונזערע טאטעס, אבער ולנו, געמאכט פאר אונז אויכעט, את כל הניסים האלו, הוציאנו מעבדות לחירות, מיגון לשמחה, מאבל ליום טוב, מאפילה לאור גדול, ומשעבוד לגאולה, און פאר דעם, דאס וואס די גרויסע חסדים וואס דער אייבערשטער האט געמאכט מיט אונז, ונאמר לפניו הללוקה, איז יעצט, דורך דעם וואס אונז האבן דערציילט די ניסים, און אונז האבן געדאנקט דעם באשעפער, און אונז ווילן ארויסברענגען דעם שבח, איז אויף דעם ונאמר לפניו הללוקה, לאמיר גיין זאגן הלל יעצט. עס שמועסט די משנה אויס עד היכן הוא אומר, מען זאגט הלל, אבער מען זאגט נישט גאנץ הלל, איז דא אפאר סיבות ערשטנס פארוואס מען זאגט נישט גאנץ הלל, אדער די סיבה איז איך וויל נישט די קינדער זאלן איינשלאפן, מיר האלטן דא ממש ביים סוף מגיד, באלד גייען מיר האבן נאך א כוס, מען גייט האבן מצות, מרור, איך וויל ווייטער די קינדער זאלן מיטמאכן, איז גייען מיר יעצט זאגן גאנץ הלל וועט נעמען צו לאנג, פארדעם האט מען געטיילט דעם הלל. אדער אנדערע זאגן, וויבאלד יעדע כוס דארף האבן עפעס א חשוב'ע זאך ביי זיך, די ערשטע האט קידוש, די דריטע האט די בענטשן, און די פערדע האט די הלל, מיט די אלע שבחים, איז פארן צווייטן וויל מען דאך אויך עפעס געבן עפעס א חשוב'ע זאך, און סתם די הגדה איז נאר עפעס א סיפור, מען דערציילט די הגדה, אבער צו זאגן ס'האט עפעס א חשיבות צו זיך נישט דא, פארדעם האט מען צוגעלייגט, ווייסט וואס ביים צווייטן כוס, לאמיר זאגן א חלק פון הלל. אדער וויבאלד די חלק פון הלל רעדט דאך אלעס פון מצרים, אזוי בצאת ישראל, איז פאר דעם לייגט מען דאס פאר די חלק וואס מען דערציילט די הגדה, און שפעטער טרינקט מען נאך א כוס. איז על כל פנים, יעצט אויב נעמט מען דעם הלל, ס'איז די צייט צו לויבן און באדאנקען דעם באשעפער. איז ביז ביז ווי ווייט, ביז ווי זאג איך מיין הלל, זאגט די גמרא, זאגט די משנה אזוי, בית שמאי אומרים, בית שמאי זאגן, עד אם הבנים שמחה. מען זאגט נישט די גאנצע הלל, און מען זאגט נישט די צוויי שטיקלעך וואס אונז זעמיר צוגעוואוינט. מען זאגט נאר די ערשטע שטיקל, עד אם הבנים שמחה, די ערשטע שטיקל, די זאג איך, שפעטער גיי איך ווייטער און איך גיי טרינקען נאך א כוס. בית הלל אומרים, בית הלל זאגן ניין, עד חלמיש שלמינו מים, דעם צווייטן שטיקל פון בצאת ישראל, דאס דארף מען אויכעט זאגן יעצט, און ערשט נאכדעם ענדיג איך די הגדה און גיין טרינקען דעם צווייטן כוס. אויף דעם זאגט די משנה יעצט, דו האסט געענדיגט, האסט געזאגט הלל, איין שטיקל, צוויי שטיקלעך, און וואס איז יעצט, גלייך נעם איך א כוס, און איך טרינק דעם צווייטן כוס? אויף דעם זאגט תנא קמא ניין, זאלסטו וויסן, וחותם בגאולה, וואס דו דארפסט נאך טון איז, דארפסט צוענדיגן בגאולה, דו דארפסט מאכן א ברכה וואס דאס ענדיגט צו און דאס פארמאכט די גאנצע הגדה, וחותם בגאולה. און די שאלה איז יעצט, די חתימה, די ברכה וואס איך גיי יעצט מאכן אויף צוצוענדיגן מיין הגדה, ווי אזוי זעט אויס די ברכה? איז רב טרפון אומר, רב טרפון זאגט, די ברכה, די נוסח איז, אשר גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים. דאס הייסט ער הייבט אן ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, אשר גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים, און דא ענדיגט זיך עס. די רא"ש די רי"ף האבן צוגעלייגט אזוי ווי אונז האבן היינטיגע נוסח, און זיי לייגט צו אז אפילו לפי רב טרפון זאגט מען אויך והגיענו הלילה הזה לאכול במצה ומרור. אבער די ווארט איז, די ברכה איז א ברכת הודאה, איך דאנק דעם באשעפער. אזוי ווי איך נעם א עפל, מאך איך א קורצע ברכה, איך דאנק דעם באשעפער בורא פרי העץ. איז די זעלבע זאך דא אויך, זאגט זאגט רב טרפון, ס'איז א קורצע ברכה, ס'הייבט זיך אן מיט ברוך, אבער ס'ענדיגט זיך נישט מיט ברוך, ס'איז א קורצע ברכה, איך דאנק דעם באשעפער, אשר גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים, והגיענו הלילה הזה לאכול במצה ומרור, מיט דעם ענדיגט זיך מיין מגיד, און יעצט נעם איך נאך א כוס, און איך גיי יעצט טרינקען דעם צווייטן כוס. ולא היה חותם, און האט נישט געענדיגט מיט נאכאמאל ברוך אתה ה'. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט ניין, דארפסט נאך צולייגן עפעס, כן ה' אלקינו ואלקי אבותינו, יגיענו למועדים ולרגלים אחרים. וואס מיינט דאס? לאמיר אנקומען צו מועדים, מיינט ראש השנה יום כיפור, ולרגלים, פסח שבועות סוכות, אחרים, הבאים לקראתנו לשלום, שמחים בבנין עירך, וששון בעבודתך, ונאכל שם מן הפסחים ומן הזבחים, ווענדט זיך שוין ווייטער וועלכע טאג ס'איז, וועלכע גירסא מ'גייט, צו ערשט קומט פסח און נאכדעם קומט חגיגה, אדער ערשט חגיגה און שפעטער קומט פסח. שפעטער לייגט מען נאך צו, די משנה זאגט וכו', וואס מיינט די וכו'? אזוי ווי אונז ווייסן מיר, אשר יגיע הדמים על קיר מזבחך לרצון, און איך ענדיג צו ונודה לך שיר חדש על גאולתנו ועל פדות נפשינו, און מיט דעם ענדיג איך, ברוך אתה ה' גואל ישראל. דאס הייסט ער האט געהאלטן, זאגט רבי עקיבא, עס איז נישט קיין קורצע ברכה, אין די ברכה ליגט אויך עפעס א בקשה, איך בעט צום אייבערשטן, און איך זאג דיך שכוח ערשטנס האסט אונז ארויסגענומען, אבער זאלסטו וויסן איך בעט דיך א תפילה אויכעט, כן ה' אלוקינו ואלוקי אבותינו יגיענו למועדים ולרגלים אחרים, וואס הייסט איך בעט? וויבאלד מיין תפילה איז נישט סתם א הודאה וואס איך געב פארן באשעפער, נאר עס איז א בקשה אויכעט, זאגט רבי עקיבא דארף איך ענדיגן די ברכה מיט ברוך, דאס הייסט א לאנגע ברכה, איך הייב אן מיט ברוך, און איך ענדיג צו מיט ברוך, און דאס איז מיין ברכה פאר איך גיי טרינקען מיין צווייטע כוס. אמר רבא זאגט רבא, צריך שיאמר ואותנו הוציא משם. דאס הייסט, מען האט פריער געזאגט אין די משנה אז א מענטש דארף זיך אנקוקן כאילו ער אליינס איז ארויסגעקומען. זאגט רבא יא, דו דארפסט דיך אנקוקן כאילו דו ביסט ארויסגעקומען, אזוי האט מען שוין פריער געזאגט אזוי שטייט אין די משנה. אבער ס'דא נאך א פסוק וואס איך וויל צולייגן. אזוי די פסוק פון ואותנו הוציא משם, דאס דארף איך אויך זאגן בשעת ווען איך דערצייל די הגדה. אמר רבא זאגט רבא, מצה צריך להגביה, ווען דו קומסט צו דיין מצות און דו ווילסט פארציילען, דו זאגסט מצה זו, פארוואס עס איך מיין מצה, על שום שפתח הקדוש ברוך הוא את בתי אבותינו, נעמסטו די מצה וצריך להגביה, איך הייב עס אויף, און איך ווייז דאס איז מיין מצה, איך אלס חביבות המצוה נעם איך ארויס די מצה פון די קערה און איך ווייז מיט דעם דאס איז מיין מצה. ומרור, די זעלבע זאך מיט מרור, צריך להגביה. איך הייב עס אויף און איך זאג מרור זה, זעסט, דאס איז די מרור. מיט דעם וויל איך ווייזן, קוק, די חביבות וואס אונז האבן פאר דעם, אונז טוען עס כדי צו געדענקען די שווערע שעבוד וואס אונז זיידעס האבן געהאט אין מצרים. אבער בשר, ווען עס קומט צו די בשר וואס רעדן פון פסח, דא אין צריך להגביה, זאלסט נישט גיין אויפהייבן. ולא עוד, אלא שנראה כאוכל קדשים בחוץ, אז דו וועסט עס אויפהייבן זעהט עס אויס דא, דו הייבסט אויף דא פלייש, איין מינוט, ס'איז נישט דא קיין בית המקדש, נאר דו דערציילסט יא אזוי איז געווען, דאס הייסט אבער דו האסט דא, דו ווייזט דא אויף דעם פלייש, זעהט עס כאילו אויס דו האסט גענומען דעם פלייש פאר יום טוב, האסט עס מקדיש געווען, האסט עס גע'שחט'ן, און דא האסטו טאקע א שטיקל קדשים פאר דיך. זעהט עס אויס כאילו דו זאגסט איך האב דא קדשים, לאחר וואס בכלל נישטא קיין בית המקדש ס'איז גארנישט דא. פארדעם זאגט רבא אויפן פלייש זאלסט נישט ווייזן, זאלסט עס נישט אויפהייבן טו גארנישט. פארוואס? ערשטנס, אזוי ווי איך זאג דיר זאלסטו וויסן אז ס'האט נישט קיין פשט, אין צריך להגביה עס האט נישט קיין פשט, דאס איז דאך נישט דיין קרבן פסח. און נאך א זאך ולא עוד אלא שנראה כאוכל קדשים בחוץ, פארקערט ס'קען אויסקומען א שטרויכלונג דערפון, איז פארדעם לגבי די בשר, דאס זאלסט נישט אויפהייבן, זאלסט פשוט זאגן און דערציילן, אונז פלעגן האבן א קרבן פסח, פארוואס פלעגט מען עסן קרבן פסח, אזוי ווי די משנה האט מסביר געווען. אמר רב אחא בר יעקב, זאגט רב אחא בר יעקב, סומא פטור מלומר אגדה, זאלסטו וויסן, א מענטש וואס איז א סומא, ער איז א בלינדער מענטש, איז ער פטור פון צו זאגן די הגדה, און פארוואס זאג איך דיר אזוי? וועל איך דיר זאגן פשוט כ'האב א לימוד, איך וועל דיר זאגן אזוי, כתיב הכא בעבור זה, ביי אונז אין פסוק שטייט בעבור זה, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה ה' לי בצאתי ממצרים, שטייט דא א לשון זה. וכתיב התם, כ'האב א צווייטע פלאץ וואס שטייט אויכעט זה, ווי ס'שטייט אין פסוק, בננו זה, ביי סורר ומורה, ואמרו אל זקני העיר, בננו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו, זולל וסובר, אזוי שטייט אין פסוק. ער זאגט איך האב דא א דיוק און איך וויל צוזאמלייגן א גזירה שווה די זה מיט זה, און איך זאג דיר אזוי, מה להלן פרט לסומא, אזוי ווי דארטן לגבי סורר ומורה, טאמער איינער פון די עלטערן זיי קענען נישט זען, זענען א בלינדע מענטש, און זיי קענען נישט זאגן דאס איז אונזערע זון, זאלסטו וויסן, אזוי ווי דארטן נישט שייך, טאמער די עלטערן זענען בלינד קענען זיי נישט מאכן זייער זון א סורר ומורה, דאס פשט איז זיי זענען עקסקלודעד פון די גאנצע פרשה פון סורר ומורה, ווייל דו קענסט נישט זאגן זה, זאלסטו וויסן אף כאן פרט לסומין. דא אויך איז די אגדה, א סומא, א בלינדע מענטש איז פטור פון צו זאגן אגדה. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איז דאס טאקע אמת? א בלינדע מענטש דארף נישט האבן דארף נישט זאגן די אגדה, ווייל איך זאג זה זה פון סורר ומורה אזוי ווי דארט קען נישט זאגן דא קען ער אויך נישט זאגן, איז דאס אמת? איני, ס'איז דאך נישט אזוי, והאמר מרימר, מרימר האט דערציילט און ער האט געזאגט, שאלתינהו לרבנן דבי רב יוסף, איך האב געפרעגט די תלמידים פון רב יוסף, מאן דאמר אגדתא בי רב יוסף, ווער איז געווען דער וואס האט געזאגט די אגדה ביי רב יוסף? דאס הייסט רב יוסף איז געווען בלינד, און ער פרעגט אים, ביי רב יוסף ווער האט געזאגט די אגדה דארטן? מען האט שוין פריער געלערנט, אין פריערדיגע צייטן די וועג וואס מען האט דערציילט די אגדה איז געווען, איינער געוועסן, איינער געזעסן מיט די אגדה, ער האט פארגעזאגט, אלע זענען געווען שטיל זיי האבן צוגעהערט, און ער איז זיי מוציא געווען מיט די גאנצע אגדה. איז פרעגט ער, תלמידים זאגטס מיר, ביי רב יוסף וואס איז ער געווען בלינד, האט ער געזאגט פארגעזאגט די אגדה, אדער ניין ס'איז געווען א צווייטן וואס האט עס געזאגט? אמרו האבן זיי געזאגט, רב יוסף, יא, אוודאי רב יוסף האט עס געזאגט. זאגט אים אזוי, מאן דאמר אגדתא בי רב ששת, רב ששת איז אויך געווען בלינד, ווער האט געזאגט ביי רב ששת די אגדה? אמרו רב ששת, האבן געזאגט רב ששת פלעגט עס זאגן אליינס. איז זעה איך דאך קלאר פון דא, צוויי מענטשן זענען געווען בלינד, רב יוסף מיט רב ששת, ביידע זענען געווען בלינד, און זיי זענען געווען דעם וואס זיי האבן מוציא געווען דעם גאנצן ציבור צו גיין זאגן די אגדה. איז פרעג איך דיך, אויב זאגסטו מיר אז דא א לימוד בננו זה, און זה זה זאג איך אז אזוי ווי ביי סורר ומורה א בלינדע מענטש איז עקסקלודעד פון די פרשה, אויב אזוי דא אויך א בלינדע מענטש איז עקסקלודעד פון זאגן די אגדה, אבער די אלע וואס זיצן ארום און ארום, זיי זענען דאך יא מחיוב צו האבן א אגדה, וויאזוי קען זיין איינער וואס נישט מחיוב זאל מוציא זיין יעדעם איינעם? אלא מאי מוז דאך זיין אז זיי האבן געהאלטן אז ס'נישט אמת, איך קען נישט מאכן דעם לימוד זה זה, און א בלינדע מענטש אוודאי איז יא מחיוב, אויב אזוי קומט דאך אויס די גאנצע מימרא וואס דו האסט יעצט געזאגט רב אחא בר יעקב איז נישט אמת. ענטפערט די גמרא ניין, קסברי רבנן מצה בזמן הזה דרבנן. זאגט די גמרא ניין, זאלסטו וויסן ס'נישט אמת. אין אמת'ן אריין קען זיין ביסטו גערעכט, אז א בלינדע מענטש, די תורה זאגט אונז זה זה, און מדאורייתא דארף א בלינדע מענטש נישט גיין זאגן די הגדה. נאר וואס, זאלסטו וויסן די זאגן די הגדה בכלל איז פארבינדן מיט קרבן פסח. אויב קרבן פסח איז א חיוב דאורייתא, איז זאגן די הגדה אויך א דאורייתא. אויב די גאנצע קרבן פסח און די גאנצע אכילת מצה איז נישט קיין דאורייתא'דיגע זאך, אויב אזוי זאלסטו וויסן, וויבאלד מצה איז נישט דאורייתא, איז די הגדה אויך נישט דאורייתא. נישט קרבן פסח, מצה. ס'איז קאנעקטעד צו מצה. אז מצה איז דאורייתא, איז הגדה דאורייתא. אז מצה איז דרבנן, איז הגדה אויך דרבנן. די הסבר איז אזוי. אזוי האט מען שוין פריער געלערנט, לגבי מצות, איז דא א שאלה, איז מצה דאורייתא בזמן הזה צו נישט? פארוואס? ווייל אונז האבן שוין געלערנט פריער, מ'האט געזאגט, על מצות ומרורים יאכלוהו, אז אונז ווייסן מיר ווען ס'קומט צו עסן די מצות, דארף מען עס עסן איין פעקעדזש, די קרבן פסח, די מצה מיטן מרור. היות אונז האבן דאך היינט נישט קיין קרבן פסח, איז די גאנצע מצה וואס אונז עסן, וויל ער טענה'ן איז נאר א דרבנן. מדאורייתא מוז עס עסן צוזאמען, און אז איך קען נישט עסן צוזאמען ווייל איך האב נישט קיין קרבן פסח, איז מיין גאנצע אכילת מצה אויך נאר דרבנן. אזוי האבן שוין פריער געלערנט, מצות איז דאך לחם עוני, מלשון אנינות, עונין עליו דברים הרבה, מען זאגט אויף דעם די הגדה, דאס הייסט, ווען איך האב א חיוב מצה, די מצה ברענגט מיך אויכעט צו מיין הגדה, ס'איז עונין עליו דברים הרבה. אויב ביי מצה איז דאורייתא, קומט אויס די עונין עליו דברים הרבה, די הגדה איז אויך דאורייתא. אויב מיין מצה איז נאר דרבנן, ווייל מדאורייתא מוז איך עס אלעס צוזאמען עסן און איך קען נישט אלעס צוזאמען עסן, קומט אויס מיין מצה איז נאר דרבנן, איז די גאנצע דערציילן אויך נאר דרבנן. איז צוריק צו אונזערע שאלה. אונז האבן דא געהאט א שאלה, וויאזוי קענען זיי גיין זאגן די הגדה, אויב זיי לכאורה האבן נישט קיין חיוב, ווייל זיי זענען דאך בלינד, און די אלע אידן וואס זיצן דארטן זיי זענען מחויב. וויל די גמרא ענטפערן, קסברי רבנן, רב יוסף מיט רב ששת האבן געהאלטן אז מצה בזמן הזה דרבנן, די גאנצע מצה איז בזמן הזה דרבנן, קומט אויס די חיוב פון זאגן א הגדה איז אויך נאר מדרבנן, און רבנן האבן מחייב געווען אז יעדער איינער מוז גיין זאגן די הגדה, און זיי האבן נישט געמאכט די עקסקלוזשען זאגן אה איינער וואס איז בלינד דארף נישט, נאר רבנן האבן געזאגט מדאורייתא הגדה מוזטו נישט זאגן היינט, און מדאורייתא, אבער אונז רבנן לייגן צו ניין דו דארפסט יא זאגן, און זיי האבן געזאגט פאר יעדע איינער אז יעדע איינער מוז גיין זאגן די הגדה. קומט דאך אויס אז די חיוב פון רב ששת זאל זאגן די הגדה, מיט די חיוב די מענטשן זענען געזעסן דארטן ארום זאגן די הגדה, איז די זעלבע דרבנן, ווייל רבנן האבן יעדע איינעם מחייב געווען. אויב אזוי קומט אויס, קענען זיי מוציא זיין יעדע איינעם צו גיין זאגן די הגדה. זיי עס איז דרבנן, און יעדער וואס זיצט דא איז דרבנן, און זיי שטייען אלע אויפן זעלבן, ווייל ווען רבנן האבן געמאכט די תקנה, האבן זיי געזאגט יעדער איינער מוז גיין זאגן די הגדה, און זיי האבן קיינמאל נישט געמאכט די עקסקלוזשען, איינער וואס איז בלינד דארף נישט. איז פארדעם האבן זיי טאקע געקענט ווייטער זאגן די הגדה און מוציא זיין אנדערע. זאגט די גמרא איך פארשטיי. אקעי, ס'איז זייער גוט דו האסט מיר מסביר געווען וואס רב יוסף מיט רב ששת האט געהאלטן, פארוואס זיי האבן געקענט מוציא זיין דעם עולם. אבער רב אחא בר יעקב האט דאך יא געזאגט, און ער איז דאך געווען נאכן חורבן, און ער האט קלאר געזאגט, זאלסטו וויסן א בלינדער מענטש, ער דארף נישט זאגן די הגדה. און ער האט נישט געזאגט דרבנן, דאורייתא נאר וואס, א בלינדער מענטש האט נישט קיין חיוב צו זאגן די הגדה. מכלל דרב אחא בר יעקב סבר, מצה בזמן הזה דאורייתא. ווייל ער האט געהאלטן, ניין, מצות איז דאורייתא, די תורה זאגט אונז עס מצות, טאקע איך קען עס נישט לייגן צוזאמען, אבער אזוי האבן שוין פריער דערמאנט איז דא נאך א פסוק, וואס פון דארט לערן איך אז מצה בזמן הזה איז יא דאורייתא, און פאר דעם קומט אויס מיין הגדה איז אויך דאורייתא, און איך האב א לימוד זה זה, וואס די תורה זאגט מיר יא, עס מצות דאורייתא, דערצייל הגדה דאורייתא, אבער א בלינדער מענטש ער דארף נישט זאגן. אויף דעם זאגט די גמרא, איין מינוט, ווילסטו מיר יעצט זאגן אז רב אחא בר יעקב האט געהאלטן אז די גאנצע חיוב צו דערציילן איז א דאורייתא'דיגע חיוב, און פאר דעם א בלינדער דארף עס נישט טון, אבער רב אחא בר יעקב הוא דאמר מצה בזמן הזה דרבנן, רב אחא בר יעקב האט געזאגט אויף א צווייטן פלאץ, אויף דף קכ עמוד א', זאגט ער קלאר אז די גאנצע מצה בזמן הזה איז א דרבנן. איין מינוט, איז דרבנן? און אויב אזוי דארף א בלינדער יא זאגן? אדער איז א דאורייתא און אויב אזוי א בלינדער דארף עס נישט זאגן, דאך א סתירה אין אים אליינס. איז רב אחא בר יעקב א מינוט ווי אזוי גייסטו דא מסביר זיין? איינמאל זעה איך אז עס איז דאורייתא און ער איז פטור, און פשט איז יעדער בלינדער דארף נישט זאגן קיין הגדה, און איינמאל זעה איך ניין עס איז א דרבנן. איין מינוט, דאורייתא אדער דרבנן? נאר וואס, ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן ניין, רב אחא בר יעקב איז נישט קיין סתירה אין זיך אליינס. באמת האלט ער קסבר כל דתיקון רבנן כעין דאורייתא תיקון. ער האט געהאלטן אוודאי מצות בזמן הזה איז דרבנן. און אויב ס'איז דרבנן שטימט עס טאקע דא און דארטן. איי פארוואס טאקע א בלינדער זאגט ער איז פטור פון צו לייענען די הגדה? זאלסטו וויסן ווייל רב אחא בר יעקב האט געהאלטן אז ווען רבנן האבן געמאכט זייער תקנה מען דארף ליינען די הגדה האבן זיי נישט געזאגט יעדער איינער דארף ליינען די הגדה און זאגן מיר דער וואס מדאורייתא האט געהאט א חיוב צו ליינען די הגדה חוץ א בלינדע מענטש האט יעצט מדרבנן א חיוב צו גיין ליינען די הגדה חוץ א בלינדע מענטש דאס הייסט ווען רבנן האבן געמאכט זייער תקנה אז יעדער איינער מוז ליינען די הגדה דאס האבן זיי געמאכט די זעלבע בעיסיס ווי דאורייתא האט עס געמאכט, כעין דאורייתא תיקון, אזוי ווי מדאורייתא וואלט א בלינדע מענטש נישט געהאט קיין חיוב, איז ווען רבנן זענען געקומען און זיי האבן געמאכט די גזירה אז מען דארף יא זאגן די הגדה היינטיגע צייטן, כאטשיג וואס מצות דארף מען נישט מאכן מדאורייתא און ס'איז נאר דרבנן, הגדה איז אויך מדרבנן, אבער די ליינען פון די הגדה איז אויך נאר מדרבנן אבער נאר פאר דעם וואס איז מדאורייתא איז מחויב. די בלינדע וואס מדאורייתא איז נישט מחויב, ער דארף נישט גיין זאגן די הגדה. אויב אזוי קומט אויס, פארשטיי איך זייער גוט, האט ער געהאלטן, א בלינדע מענטש, אין הכי נמי ס'איז א דרבנן, אבער די רבנן האבן עקסקלודעד די מענטשן וואס זענען בלינד, אזוי ווי דאורייתא וואס ס'שטייט זה זה. אויב אזוי גייט די גמרא צוריק יעצט, איין מינוט, רב ששת מיט רב יוסף, אויב די רבנן האבן נישט געזאגט פאר ענק אז עטץ דארפטס ליינען די הגדה, וויאזוי קענסטו גיין מוציא זיין אנדערע מענטשן? אויף דעם זאגט די גמרא לרב ששת ולרב יוסף נמי הא ודאי כל דתיקון רבנן כעין דאורייתא תיקון, ער איז דאך גערעכט רב אחא בר יעקב, ווען די רבנן האבן געמאכט זייער גזירה האבן זיי דאך אוודאי געמאכט די גזירה כעין דאורייתא, אזוי ווי מדאורייתא האט די בלינדע נישט קיין חיוב, מסתמא די רבנן ווען זיי האבן געמאכט זייער תקנה האבן זיי עס אויך געמאכט אז נישט די בלינדע מוז לייענען די הגדה, אויב אזוי וויאזוי קענט עטץ צוויי וואס זענטס בלינד גיין מוציא זיין דעם גאנצן עולם? אויף דעם זאגט די גמרא הכי השתא, זאגן זיי ניין איך בין נישט גערעכט מיט וואס דו האסט געזאגט, בשלמא התם, זאלסטו וויסן ביי שאור ומורה, מדהוה ליה למיכתב בנינו הוא, וויבאלד די תורה וואלט געדארפט שטיין בנינו הוא, דאס הייסט ואמרו אל זקני עירו, בנינו הוא, דער זון ער שטייט דא פאר אונז, און ער זאגט בנינו הוא שאור ומורה, ער איז דער שאור ומורה, זולל וסובב, און אינו שומע בקולנו, ער מאכט פורים פון אונז, וואס איז די לשון זה? די לכאורה די לשון זה פאסט נישט אריין דא. וואלט געדארפט שטיין בנינו הוא. אבער והכתיב בנינו זה, וויבאלד די תורה נוצט דעם לשון זה, שמע מינה פרט לסומין. זאגט רב יוסף מיט רב ששת, דארטן פארשטיי איך, דארטן זאג איך, די תורה נוצט א לשון זה אנשטאטס הוא, וויל די תורה מיר זאגן יא, איך מוז קענען זאגן זה, איך מוז קענען זען מיין זון. און אויב בין איך בלינד און איך קען נישט זען מיין זון, אויב אזוי זאלסטו וויסן דו ביסט עקסקלודעד פון די גאנצע בן סורר ומורה פרשה. פאר דארטן שמע מינה פרט לסומין הוא דאתא. אבל הכא, אבער דא לגבי והגדת לבנך, אי לאו בעבור זה מאי ליכתוב, אלא בעבור מצה ומרור הוא דאתא. וויאזוי ווילסטו לייענען דעם פסוק? והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור הוא עשה ה' לי, וואס הייסט? דא מוז די תורה מיר זאגן דעם לשון זה, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. פארוואס טו איך די גאנצע זאך דא, מיין גאנצע סדר נאכט, בעבור זה פארוואס? ווייל עשה השם לי בצאתי ממצרים, ווייל דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים. איז טענה'ן רב ששת מיט רב יוסף, וויבאלד לגבי די פסוק והגדת לבנך פאסט נישט די לשון הוא, אויב אזוי קענסטו נישט מאכן קיין לימוד פון דעם זה, פארדעם לגבי בן סורר ומורה בין איך מסכים מיט דיר זאלסטו וויסן, ס'מיינט טאקע צו עקסקלודן דעם דעם בלינדן מענטש, מה שאין כן לגבי הגדה קענסטו נישט עקסקלודן די בלינדע מענטש, ווייל די ווארט זה איז נישט איבריג, ס'נישט דא קיין צווייטע וועג וויאזוי מ'קען עס שרייבן, איך קען נישט אריינלייגן דארט דעם ווארט הוא, אויב אזוי וויל די תורה נישט ממעט זיין א בלינדע מענטש. איז פארדעם זאלסטו וויסן, ווען ס'איז געווען א קרבן פסח, מדאורייתא האט יעדער איינער געדארפט עסן מצות, האט יעדער איינער געדארפט זאגן מדאורייתא די הגדה, און דאס האט קיינמאל נישט עקסקלודעד דעם בלינדען מענטש. יעצט וואס נישט דא מדאורייתא א קרבן פסח, ס'נישט דא קיין מדאורייתא מצות, און די גאנצע זאך איז נאר דרבנן, איז די הגדה אויך געווארן א דרבנן. אבער ווייטער, די עקסקלוזשען צו זאגן אז א בלינדע מענטש איז אויסגעשלאסן, דאס האב איך נישט. פאר דעם גייען מיר, מיר גייען מוציא זיין די גאנצע עולם וואס קומט צו אונזערע סדר.